amigos, andaba por acá caminando en la Yellow Belly, donde se juntan a echar carreras y así, y me topé a este cuate que tiene unas bocinas de Messi, dice. La paciencia no es lo mío, yo le resolví el examen a la mujer. Me gustan los carros de velocidad, la neta no hay dos con los Chevy. A la orden del chivando manejamos todo el que se ponga mi muerte. Siento no quiero volar mi piloto, yo me voy corriendo de siempre. Donde la calle cargo equipo, yo mi compadre yo viendo al frente. Si no... Vean amigos, él es el... Está en un desmadre, miren. Vean, aquí el viejón, él es el dueño. ¿Cuánto le costó más o menos? Pagamos alrededor de $7,000 más o menos. Vean nada más, a ver, súbale poquito. Ahí va, aire. Ay, güey. Estás en el mismo party que yo. No vienes sola, tampoco yo. Eres felona, yo soy felón. Tú eres la chula que me reacciona y baila mis rolas en el TikTok. Índale, qué buena chinga de